رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу жайни тӀехь «Вакъафатун тарбавийя» аьлла долчу вай кхечира: «ويقرر العز بن عبد السلام» аьлча, цхьа кхаччалц даьхкира кху. Вай дуьйцуш хьадогӀуш дара Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан даӀват, цо бусулба дин даржадар фатра, хенаш, яъни, вай дӀаяханчу дарсехь хьахийра, и шина декъе ю, фатра макки ю, фатра мадани ю, яъни Маккахь кхайкхийна даӀват ду, цуьнан шен кеп ю, шен шакал ю, Мадинатехь кхайкхийна даӀват ду, цуьнан шен кеп ю, шен белхаш ду цигахь. Вай даимна хӀора хьехарна, хӀора хьехамна, хӀора олуш долчу хӀуманна дикачу хьалха вай олуш долу: «إن أصدق الحديث كتاب الله». Бакъдолуш долу дийцар, цхьаъ шегахь шеко йоцуш долу, къематде даллалц муӀжизат дерг Къуръан ду иза. «لا ريب فيه». Цуьнгахь цхьа а шеко йоцуш. «وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم». Амма нийсонаш юкъахь уггар дика нийсо Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо ю иза. Яъни цо диннарг дар, и ваханчу некъа вахар, тӀаккха цо гайтина долчу хӀуманца вазар, тӀаккха цо кхета ма-барра, цунах кхета хьовсар, яъни оцунца бай адам, къам, яъни мужтамаӀ, уммат цкъа декъала хир доцуш оцу тӀехь бара. Ӏалайкум салам. ХӀокху сиратехьа, ма-аллара, доккха чулацам, маьӀна долуш ду, дац сират, цхьа хаза хир долу, бес-бесара, цхьа красочный дийцарш, цхьаъ чекх муха ваьлла хӀокху некъа тӀехь, важа муха ца ваьлла, важа вукханхьа муха вахана, хӀара хӀокху муха вахана бохуш, дийцар хьама, дийцарна дац хӀара, хӀара ду вай дахар некъаш тӀехь хӀорамма шен меттиг хьалацархьама. Оцу сират чу а хьаьжна, цунах кхета а кхетна, оцу юккъахьа со муьлхачу декъехь ву аьлла стагана шеца дуста, тӀаккха до цхьайолу художественно яздина киншкаш, я цхьайолу яздина йолу историшкахь адамаш лелийна долу хӀума, иза цкъа-цкъа хьайна оьшучу хенахь пайде хуьлу хьуна, ца оьшучу хенахь Ӏаддуьту ахь, кхин гӀоле дерг карадо хьуна. Амма сират вай хьалаьцча, шен бух болуш долу Къуръан, суннат вай хьалаьцча, цуьнгахь цхьа а шеко йоцуш, ша дерриге фаваид ю цуьнгахь, берриш пайданаш бу. ТӀаккха гӀалат хӀун хуьлу вай, и пайданаш хьабаха вайна ца хиъча хуьлу и гӀалат. Яъни деккъа мужаррад и дийцар ду моьттина вай дӀатесачу хенахь. Яъни хӀора мархьала тӀехь, хӀора метте воссар, цуьнан шен бакъонаш, и хӀума вайна ца девзинчул тӀаьхьа. И довзийта, хьалхе дуьйна цуьнан тидам беш, тӀаккха салафу салихь эр ду вай, дика хилла болу хьалха хиллачара. Салаф салихь аьлча цхьаболчарна салаф бохург тоба моттарло. Яъни фиркъат, АллахӀ Дала тобанашка ма декъало. «واعتصموا بحبل الله جميعا». Делан муьшах тасало шадерш, яъни муш бохург ду, АллахӀан дин ду иза. Шу декъалахь, шу ницкъ эшар бу, шу гӀеллур ду, шу мостагӀаш, шу атта хир ду куьйга кӀелахь ловзо тайнигаш санна. Изан АллахӀан динехь салаф бохуш дерг хьалхара бохург ду. Хьалха мел хилла салаф дерг дӀа мел дахана долуш долу хӀума ду иза. Хьалха юьххьехь, яъни ислам дин юьххьехь уггар хьалха салаф бохург ду вай цуьнан маьӀнехь лууш дерг. Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха дӀабахана Мухьаммад тӀера, Ӏалайхиссалам, салафаш аьлча муьлш бу, цул хьалха дӀабахана болуш болу пайхамарш бу. ТӀаккха и шадолу салаф аьлчи, уггар хьалха элча ву иза, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш бу уьш, царна, уьш цара ма-баххара оцу некъа тӀе дӀабаханарш бу уьш. Тахана салаф аьлча цхьаволчун моьтту, ша юьхь йиттича я ша духар хазниг тӀедоьхча, яъни бусулба духар тӀедоьхчи, хӀаьта догӀа дезаш далахь, лело дезаш далахь, яъни оцу хӀуманна царна мужаррад ша лелош долу тӀехула йолу шаклан царна ша салаф ву, яъни вац декъа. Иштта хӀорш салаф боху, пайхамарх, Ӏалайхиссалам, тарвала гӀортар ду. Шен духарца, шен леларца, шен вахарца, цо хӀун лелийна хьожуш, хӀара-м суннат дара ца бохуш, и суннат леладархьама Ӏамо гӀерташ. Иштта, хӀара сират оцу салаф салихь вай аьлчи, асхьабаш тӀера дуьйна дӀа, асхьабашна уггар чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш берш, уггар чӀогӀа хӀокху лаьтта букъа тӀехь элча, Ӏалайхиссалам, ларвинарш, шайн ницкъ ма-кхоччу и дин лардина болу нах, асхьабаш бу уьш берриш, радияллаху Ӏанхум. Царах вай хьалха а ма-дийццара, цхьа а сахьаби вац, яъни элчанца, Ӏалайхиссалам, иман диллина, цхьана сахьтана цуьнца Ӏийна волуш волу сахьаби, хӀокху динехь таханлера долу умматаш, дерриге а уммат оцу цхьана сахьабичуьнга кхочур волуш, яъни оццул чӀогӀа хир бу нах. Уьш оцу хӀуманна тӀе бигнарг уггар хьалха АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалам, кечйина хилла йолу жийла хилар ду иза, Делан ниӀмат ду иза, АллахӀа шена луучарна луш. Цхьаъ, шолгӀа, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, царна хьалха ваьлларг, къудват, церан тӀаьхьабазар, церан имам, царна хьалха ваьлларг, царна гуччохь волуш Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар, цуьнан беркат ду иза. КхозлагӀа дерг, оцу элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина долуш болчу хьехамех, цуьнан бакъ долуш долчу хӀуманца и бакъ дечи, церан дегнаш чохь хилла йолу ийман асар ю иза, радияллаху Ӏанхум. Цара хӀетахь дуьйна хӀара сират шайна тӀаьхьа богӀучаьрга дӀаелла. Цара хӀора хӀумангахь хӀара сират йолуш юьххьехь дийцира вай диккхачу царна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцучу хенахь, цкъа и гиначо цхьаьна иштта вара, цкъаллиг, цкъа цул хьалха я тӀаьхьа и санна гина вацара шайна. Яъни массо а хӀуманца цӀоцӀум далахь, цуьнан коьртехь маса къоьзачо бу хууш хиллера царна. Оццул чӀогӀа и массо а хӀуманна тидам боккхуш цунна. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, вахьа хиъна меттиг, и чӀогӀан чоь, и хьаьнга водар, и вахча хьаьнгахь гӀант тӀе охьахаар, маьнге тӀе дӀатовжар, и хӀуманаш цхьаьна дӀа а яздеш, яъни оццул чӀогӀа лардеш, просто так нахана дийцар дархьама дина дацара цара, тӀаьхьабогӀуш бахийтархьама оцу некъашца. Цундела тӀаьхьабогӀуш болу табиӀинаш, и сахьабаш, вай ма-аллара, уггар чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалам, ларвеш, дукха везаш, дин лардинарш бу уьш. Уьш ца хиллехьара, тахана вай бусулба хила амал боцуш, яъни АллахӀа цаьргахула даьржина ду ислам дин. Сахьабашкахула, радияллаху Ӏанхум. Царах цхьаллиг цхьа сахьаби, иштта хиллера, важа вуьшта хиллера бохуш, цхьацца шиӀаш яздина хуьлу, я шиӀех асар яьлла тобанаш хуьлу, цара яздина цхьацца жайнахь гичи, цхьаверг сихло, иштта хӀара сахьабичо хӀара ма дина, окхо важа ма дина бохуш, иза мутаӀеллим хӀума дац иза. ХӀунда аьлча аййи сахьаби вай хьаваьккхичи, радияллаху Ӏанхум, таханлера дерриг уммат кхочур дац цу заман цхьана сахьабичуьнга. Мел дукха вай дийцча. Иштта чӀогӀа хилла болуш болу сахьабаш бу уьш, царна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш, уьш даимна бара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀа муха водар, яъни болар муха дара цуьнан, иштта дара-кх олий цхьамма гойтуш, иштта болар дан гӀерташ, яъни тренировка йича, дан ма ло иштта болар, масала. ДӀа муха вижара, иштта дӀавижарх, аьтту агӀор куьг кӀеле дуьллу коьрта кӀел. Иштта бай дӀа а ца буьйжуш, яъни суннат цара муха Ӏамадора табиӀинаш. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха дина а хьожуш, и ша долу хӀума цо санна дан гӀерташ. ХӀунда аьлча стаг шена цхьа хӀума дукха деза бохуш хилчи, шена дукха дезаш долчу хӀуманна тӀехь хила везаш ма вуй. Яъни мужаррад заӀам хила езаш яц, заӀам боху ду. Яъни суна элча дукха веза, Ӏалайхиссалам. Хьан вара деначул дукха веза суна. бохур ду ахь, веза, веза, веза тӀаккха, хилахь хьо и санна куцца, дегӀаца, амалца, леларца, маслаӀате хиларца, массо а хӀуманца. Иза цу хенахь дуьйна асхьабаш тӀера, дуьйна табиӀинаш тӀера, дуьйна цара яздеш, охьайиллина сират мухӀим хиларна, цара нахана дуккха цунах. Ахь муьлхха кхидолу динаш хьалаьцча, яъни насараш, христианаш, яъни иудейш, муьлхха цара шайн динаш ду бохуш долу, хийцина динаш ду уьш хьалха, яъни аслан ша Дала шайн пайхамарш бахкийтина дин хиллехь, тӀаьхьаболчара хуьйцуш, хуьйцуш хийцина ду церан динаш. Церан динашкахь хьо мел дукха хьежчи, шайн пайхамаршах лаьцна цара яздина долуш долу жайнаш, масала, 30, 40, 50, мел дукха, 100 книжка ховшахкхетар яц церан шайн пайхамар вуьйцуш. Я цхьанне церан хилла болуш болу хьал дӀабаханчеран пайхамарший, церан сахьабаш хилла болу Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я Сулайман, я Дауд, болуш болу пайхамарш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь вайна хьадийцина доцуш долу церан куьцаш, хьо церан хьаьжчи, дукхахдерш цара муххале хийцина а ду, тӀаккха кхин тӀе куьцаш, цхьаммо куьцаш церан ца дийцина. Яъни цу хенахь хилла болу заманна, основной цхьа иштта шайн хазахеташ долу шаклан царна сурт ду цара хӀиттош, тахана жӀараш тӀе, масала, иконаш цара йохкучу хенахь, Китайхь ехкина йолу иконаш Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара вуьллучу хенахь, узкоглазый виллина. Яъни, цуьнан нана Марьям бутӀий бӀаьргаш болуш лохучу дегӀахь, яъни шайх тера ма йиллиний, дуьллуш волчу сурт. Эло, Южный Америкехь церан церковш, церан суьрташка хьо хьаьжчи, цара шаьш санна жима Ӏаьржа долчу, аматахь волу жима хьийзина меш йолуш иштта виллина. Эфиоперчара шайн церковш чохь шайх тера кӀарвала Ӏаьржа волуш хьийзина меш йолуш виллина, вукхара вуьшта виллина. Айн царна сифаташ ца девза, айн царна мухӀим ца хетта, царна тӀаьхьабогӀучарна язда. Царах цара АллахӀ Дала вайн Къуръан чохь, элчано шен хьадисашкахь хьадийцинчух доцург дукха хӀума шайн пайхамаршах царна яздина дац. Амма мужаррад элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна умматехь яздина долуш долу жайнаш, деккъа цӀена пайхамар, Ӏалайхиссалам, куьцаш, цуьнан дахар дуьйцуш. ТӀаккха 70 000 хьалха а элира вай, 60 000 муаллиф ву яздина цунах лаьцна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мужаррад ислам динехь Ӏеламчу наха, цунах лаьцна элча вуьйцуш, цуьнан дахар дуьйцуш, 60 000 муаллиф. Иза цхьа жайна дац, и хӀораммо яздеш дерг. Цхьамма ши том йолуш хуьлу, важа кхо мужалт йолуш хуьлу, вукхунна 10 йолуш хуьлу. Деккъа цӀена Ӏумар Хаттабас, радияллаху Ӏанху, иман диллар дуьйцуш ду жайнаш цхьаъ шиъ том. Цхьана стага иман дилларх дуьйцуш. Элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалам, муха яздина? Ӏеламчу наха шайн Ӏилманаш хьаьжжина, цуьнан куьцашах, фаваидаш кхин тӀетоьхна дукха ма хуьлу и жайна. Оцу кепара хӀокху Сират Ӏамирехь, мужаррад хӀокху тӀехь дешнарг ца Ӏаш, кхин жайнашкахьа мутаӀеллима бахьс еш хила еза, кхаьнца кхечуьнга ладугӀуш, кхечуьнца фаваидаш хьа а йохуш, ша цу тӀехь болх а беш, цӀахь а юха ла а дугӀуш, элчан, Ӏалайхиссалам, дахар муха хилла, тӀаккха цуьнца фаваидаш хьаяха, иша шен мутаӀеллимо вай Ӏамо дийш ду вай массара. ХӀокхахь вай юьйцуш йолу хьалхара мархьала, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вахью доьссинчу хенахь, кхаа шарахь хилларг ду-кх вай хӀинца элча тӀехь дӀабелхаш. Элчан, Ӏалайхиссалам, къайлаха кхайкхина цигахь даӀват. Хьатта и цо пайхамар, Ӏалайхиссалам, къайлаха кхайкхош долчу кхаа шар чохь, 130 стаг, цхьаберш зударий, иштта бес-бесара хилла аьлла, цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллинчарах дерриг берш, зударий берш. Уьш пайхамар кечбечу хенахь церан къайлаха хиларо хӀун пайда белла? И фаваидаш йовза еза вайн дукха цхьадолу жайнашкахь декъа фаваидаш царна пайхамар, Ӏалайхиссалам, сират хьахьа йо, цунах хӀун пайданаш бу оцунгахь. КхидӀа уммато лело дезаш ду иза, я царна тӀедогӀу и санна долу хӀума аьлла. Масала, и санна долу хьал хӀоьттича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, долалучу хенахь вайна ма-хаъара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, цуьнан хӀусамнана Хадижат, Абу Бакр Сиддикъ, иштта дӀабуьйлабелира уьш дуьххьара. Дерриге ширк юкъахь буьйлабелла ма бу уьш, верг мушрик ву, дӀа ма аьлла кхетар волуш стаг вац. Иза хӀун догӀу цигахь тӀаккха? ДӀа ма аьлла стаг кхеташ ца хилча, хьоьца адам, ахьа ма аллара, шен девзаш доцучу хӀуманна мостагӀа ма ду. ТӀаккха тӀом бан а гӀерта, и муьлххачу васаилашца шена девзаш доцу хӀума сацо гӀерта стаг, яъни шена зене хета цунна, шена ца довзар барамехь. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалам, волалушшехь оцу кхаа шарахь бух ца буьллуш, таъсис йоцуш, ара а ваьлла цо жахӀрангахь дӀакхайкхаде Дала цуьнга аьлла ма дацарий? Болх къайлаха бара цигахь. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалам, шегара дӀадолийна ма дацара хӀумма цигахь. ХӀунда? Вайна ма хаьара, Элча, Ӏалайхиссалам, бакъду, АллахӀа кечвина вара, массо а хаза гӀиллакхашца, массо а дика хӀуманашца, массо а ша мел долуш долу хӀума совершенно эр ду-кх вай. Мел долу хӀума чӀогӀа долуш кхоьллина вара иза Дала. Делахь мужаррад шена лаа а лиъна, АллахӀ Дала цуьнга вахьйу царна ца хиллехь, ша шена нисвала хуур долуш вацара иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? Вайна оцу сирато хоуьйту иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀо жӀарашна Ӏибадат деш хилла а вац, цкъа вон дерг лелийна а вац, Садикъул Амин вара, ша долу и кийчаш Дала кхиийна дара цуьнга. Делахь Ӏибадат ша муха дан деза АллахӀан, иза цунна хууш ма дацара вахьйу доссалц. Иза гӀару Хьира чу дӀа а вуьйди, мархий бутт баккхара цо цу чохь, къайла а волий массарах, Далла Ӏибадат до ша бохуш. Ӏибадат деш вара иза. Делахь цунна нийса муха дан деза Ӏибадат, АллахӀ реза веш долу Ӏибадат хӀун ду? АллахӀа шега хьааллалц хаа ма ца хаьара цунна. Иза тӀе Жабраил малик даийтина, хӀинца пайхамар вицина Дала, хӀинца Ӏамош ду цунна АллахӀ Дала Жабраил доуьйтуш. Иштта де Ӏибадат, ламаз де, хьалхара хенаш чохь, хӀинца хӀокху хенаш чохь, мужаррад ламаз дар дара царна, Ӏуьйранна малх хьакхетале цхьаъ, малх чу бузуш цхьаъ, ши ламаз дичахь бевр бара уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам, 10-гӀачу шарахь, Исра, МиӀраже Дала стигала ваьккхинчу хенахь хӀетахь хан хиллалц, пхи ламаз деш ма бацара уьш. Яъни тӀедиллина дацара царна фарз. АллахӀ Дала тадарруж цхьацца гӀулчаца дӀабуьгуш ма буй уьш, яъни кечбеш. ХӀунда АллахӀан суннанаш ду дуьнен тӀехь лелаш, яъни Делан закон ду иза. АллахӀа ша ма аьлли, шен закон цкъа а хийцалуш дац иза. Адамашна юкъахь, халкъашна юкъахь, яъни сунанул кавния ду, масала, седа, бутт, малх, малх шен хенахь хьакхетар, сахьт шен хенахь лелар, масала, стигалахь бутт кхетар, дуьне хьийзаш хилар, стигалахь лела космосехь хӀуманаш цхьа гӀовш ца кхеташ, шен-шен, كل في فلك يسبحون, Дала Къуръан чу ма аьлла, хӀора шен-шен орбити тӀехь лелийча, иза сунанул кавния ду, цкъа а хуьйцуш дац иза Дала, и закон. ХӀунда иза малейший тахана Ӏилманца хьаьжча, и хийцаделлехьара, дерриге космос атера секундехь дӀагӀур боху цо. О, цул яккхий йолу дуьнен стигала арахь йолуш йолу хӀуманаш, за мгновение тӀаккха ничто превратится боху. Просто цхьаъ шен орбити тӀе доьллича, о, цу триллионаш йолу стигалахь, и яккхий хӀуманаш, хӀокху дуьненал миллиард, триллион яккхий. АллахӀ ша воцчун мел яккхий ю ца хууш йолу стигалахь лелаш йолу хӀуманаш. Шайригге бӀаьрг негӀар туху сахьт, даже секундал кӀезиг хан чохь, йогге дӀаер боху цо. Цхьана орбити тӀе цхьа хӀума лаьцна. Иза كل في فلك يسبحون. Дала хӀора хӀума шен-шен низамехь лелош. Иза сунанул кавния ду. И санна Дала лаьтта тӀехь лелош адамашкахь, акхарошкахь, сунанул илахӀия ду, في الحياة الإنسانية, масала, цуьнга яздина жайнаш ду шуна мутаӀеллиман, чӀогӀа мухӀим ду. Яъни сунанул илахӀия في الحياة الإنسانية олуш ши мужаллад долуш шен луъучу, эца чӀогӀа мехала жайна ду, СаӀудера Ӏелим стага яздина долуш. Иштта сунанул илахӀия في الأفراد والمجتمعات, иштта Ӏабдул-Карим Зайданца яздина жайна ду. Яъни мутаӀеллиман чӀогӀа оьшуш ду и сунанаш довзар. Сунанаш бохург ду, цхьаберш вайна долу школехь хьоьхучу хенахь Ӏараде йолуш йолу, школехь законы природы олий цхьа законаш дийцар-кх, яъни хӀара деш и хуьлу, или закон физики хуьлу, масала, Ньютон коьрта Ӏаж бужийти дара иза. Иштта и санна долуш хӀума, ва Ӏалайкум салам. ТӀаккха и санна долуш долу и законаш, уьш а Дала адамашна, яъни кху дуьнен тӀехь баха тарбалийта дехкина законаш ду, масала, дуй, закон физики лелаш ца хилча, и законаш Дала дехкина ма дуй, шаьш хила цхьа хӀума дац, масала, ток лелар санна, направленное движение электронов олу-кх, направленное ца хилар ма дийцина цхьаболчара. Яъни АллахӀ Дала лелийча ма ю ток, кхин адам тӀекхийтина-кх, кашф йина-кх Дала адаман Ӏилма тӀекхиа гӀертача. Уьш АллахӀан законаш ду. И санна лелаш ду адамашна юкъахь законаш. Масалан, АллахӀан закон боху, сунанул илахӀия аьлча, ахьа цхьана стагана зулам ди-кх ваха а вахана. كما تدين تدان, Элчано, Ӏалайхиссалам, Делан закон билгалдина. Ахьа диннарг бекхам хир бу хьуна. Ахьа динчу хӀуманца бекхам хир бу хьуна. Ахьа зулам динехь хьуна зулам хир долуш ду. Била шакк. Цхьаболчарна къематчу дийнахь хилийта дӀадаьхьна ду иза, цхьаболчарна дуьнен чу дӀадекъалуш ду иза. Яъни, الجزاء من جنس العمل, Элчано, Ӏалайхиссалам, бекхам ахьа динчу хӀуманца хир бу хьуна. Цундела вай салаф салихь, хьалхалера дика нах, табиӀинаш, и сунанаш царна мел чӀогӀа девзаш хилла аьлча, шаьш кегий нах болуш я чӀий чехка долуш ша цхьана воьдий зулам дичи, кхана ша тоба дина, Ӏилма Ӏамош хенахь, шаьш цхьа баккхий Ӏеламчу нах Суфьян Саври, Суфьян Ӏуяйни, церан цхьацца дийцаршкахь хьадогӀу и дийцарш, Салахьул умма фи Ӏулувил хӀимма олуш доккха жайна ду, 130 жовт долуш. Мисри Ӏелим стаг яздина иза, шен дезачу мутаӀелиман дика хир ду. Цу тӀехь дуьйцу цо цхьацца Ӏулувул хӀимма, цу юкъахь церан хьалха вай салаф салихь дийцарш. Масала, царах цхьамма стаго ша зулам дичи, цул тӀаьхьа шен сунанаш девзинчул тӀаьхьа Ӏилмангахь шен цхьа метте ша кхаьччи, дохко а буьллуш, тобанаш а деш, Ӏаружа делахь ожидать деш, олу вай, лардеш Ӏаружа ша динчун бохам, яъни дуьнен чохь Дала дӀа а эцна, къематдийнан бекхам ца бан дукха долу хӀума, бима касабат айдикум, Дала ма-аллара, аша динчун бекхаман ду, ва яӀфу Ӏан касир, дукха дерг ша гечдеш ду шуна. Массо а хӀуманна бекхам беш а бац ша, Дала. Изан салаф салихьех царах муха хилла, 40 шо даьлча ша цхьана стагана зулам дича, я цхьа цхьаъ дичи, шена цхьа бохам ма хиллинехь, ойла а йой, хӀа, хӀара 40 шо хьалха ша динчун бекхам бу, алхьамдулиллахӀ, яъни шена цхьаъ тӀехваьлча, цхьамма шена зулам дичи, шу муха кхеташ хилла? Хьо шена зулам деш верг валахь, яъни зуламхочуьнга цара олуш ду: «Ин кунта залиман», хьо валахь зуламхо, «валлази саллатака Ӏалайя лайса бизалимин». АллахӀ Дала хьо суна тӀетесна ву, АллахӀ зуламе вац-кх. Яъни, значит, шена догӀуш дара-кх хӀара хӀума. Иштта дара цара. Яъни, сунанаш царна, «кама тадину тудан» бохуш долу хьадис. Яъни, «аль-джазау мин джинсил Ӏамал». Ахь динчу хӀуманца, эццу хӀуманца хир бу бекхам бохуш долу эцу хьадисаша, яъни сунанаш гучудоху цо, Делан сунанаш. ТӀаккха тарих аьлча, вай сунанашца яздина тарих, тарих Ибн Халдун олуш иза, йоккха тарих иза. Оцу Ибн Халдунас яздина хӀора сунанашца хӀара дича и хуьлу, и дича хӀара хуьлу, хӀара дича и хуьлу, и дича хӀара хуьлу бохуш. Оцу сунанашца цо санна цхьаммо а ца яздина истори Ибн Халдунас санна, рахьимахумуллахӀ. Иза хӀокхахь сунанул илахӀия вай аьлча, муджаррад, Делан суннат леларехь. Масала, адам вай олу цхьацца хьехамашкахь: «Ман яхӀдихӀиллахӀу фала мудилла лахӀ, ва ман юдлил фала хӀадия лахӀ». АллахӀ Дала ша нисвинарг иза тило вац, АллахӀ Дала тилийнарг нисво вац. Иза цунах муха кхета вай тӀаккха? Дала тилийча, аслан, иджбаран Дала тилийна валахьара иза, цунна нисвала некъ ца буьтуш. И тилийна хиллехьара, оцу стагана зулам хуьлуш саг ма хиларий, хӀунда аьлча Дала тилийна, и нисвийр волуш вац иза. Цкъа а нисвийр волуш вац, тилар чохь ву иза. Иза хӀунда ву иза, иштта хӀунда вина и Дала? АллахӀ Дала хьалхе дуьйна вевзаш ву иза стаг. Кхечу меттехь Дала Къуръан чу: «Ва хӀадайнахӀу наждайн», шиъ некъ белла ша цунна. Цхьана луъу некъ хьаэца. Ши некъ хьабелла ша ма боху цо, АллахӀ Дала. Иза ши некъ хьабелла хилча, АллахӀ цхьанне зулам деш вац ша аьлла Къуръан чу. АллахӀ Дала ша цхьанне шен лайна зулам деш вац. Иза Дала тӀетаӀийна иджбари далахьара, цуьнан дакъаза валар, тӀаккха оцу стагана зулам хуьлуш санна хир дара иза. ХӀан-хӀа. И стаг ша шена дина ду и бахьанаш, шен дакъаза ваккха. Куфр дарций, дуьхьал валарций, куралла ярций, кхин-кхин бахьанаш ду. Оцу бахьанаша, и Сунанул ИлахӀия дуьйцуш долу жайнаш тӀехь билгалдоху уьш, нисвалар бахьанаш, дакъаза валар бахьанаш. И бахьанаш стаг лелийча, АллахӀ Дала, хӀа, АллахӀна хаа ма хьалхе дуьйна дакъаза вер вуй, и хӀуманаш цо лело гӀерташ вуй, цу тӀе гӀерташ вуй иза. Цул тӀаьхьа нислур вац иза. Дала тилийна иза. Муха тилийна? АллахӀан омрунца бен деш ма дац иза цо вон дерг. Яъни омра боху ду, де аьлла деш дац, Дала ницкъ белла цунна. Масала, зина деш волчу стагана и зина дан цунна ницкъ ца беллехьара, и цхьа а гӀуллакх хуьлуш вацахьара зударша цунна деллур ма дац, и ницкъ белларг АллахӀ ву цунна, и рицкъ делларг АллахӀ ву цунна, я амзар меца хилча цхьа а лелалур ма вац, я хӀума лачкъо вахча, я нахана зулам дан вахча, лата вахча, нахана коча эккха вахча, АллахӀа цунна рицкъ дӀахадийнехьара, я ам ца йиъча, цхьа бутт баьлча, цунна даьӀахкаш цхьана чекх саг гуш хир ма вара, мохо лесталуш. Цунна цхьанне зулам далур дацара. АллахӀа рицкъ а ло цунна, ницкъ а ло цунна. АллахӀ лоьлуьйтуш ву и шен латта. Иза АллахӀа делла-кх цунна и ницкъ. Ца деллера цуьнга и вон дерг леладе аьлла. Но цо хаьржина-кх и вон дерг. И вон дерг цуьнга леладевлла цо. Амма нис ца во иза АллахӀ Дала. АллахӀан сунанаш вайна иштта девзачи, ТӀаккха адамна лела атта хуьлу дуьнен тӀехь. Ша динарг шега цхьа хӀума кхаьчча, шега ван вохам кхаьчча, дукхахберг, цхьаберг Далла зуьйш хуьлу, цхьаберг ахь динчун бекхаман хуьлу. Стаго ца ала, Дала, суна хӀунда хилийта юкъаметтиг, соьга хӀунда кхечи хӀара гӀуллакх? Иза цкъа а вай ойла йиний, яъни муражаӀа йиний вай. Хьалха ас цхьанне зулам динийрий те хӀара саннарг аьлла? Я хьалха ас динчун бекхам бу те хӀара? الجزاء من جنس العمل ма бара, яъни ас динчу хӀуманца хуьлуш бу ма бара бекхам аьлла. Иза и хӀума, оцу хьоле вай довлаца адама, муджтамаӀ нислуш яц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, просто так дӀа а воьдуш, даӀват дан ца хӀоьттира кху кхаа шарахь. ХӀинца хӀокхунах йолу фаваид шуьйцур ю вай. Хьалхара кхаа шарахь Элчано, Ӏалайхиссалам, къайлаха кхайкхина дин, иман диллур дара аьлла хетачуьнга бен кхайкха ца деш. Яъни шайца хир вара-кх аьлла, ваша хир ву-кх аьлла хетачуьнга бен тӀе а вуьйр, къайлаха дуьйцуш, дӀа а летташ, шаьш Ӏибадат деш, цхьанне гайта а ца гойтуш, шаьш мичахь вовшахкхета а ца хоуьйтуш, Дару Аркъам чохь шаьш цхьаьнакхетачу. Лап аьлла къайладаьхьна дара-кх и хӀума дарий, кхаа шарахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нах вовшахтоха гӀерташ ма вацарий, цхьаболчара вай олу, иштта уммат доккха ма ду, бусулба нах цхьа а миллиард дуьнен тӀе вайга хӀун далур? Аравале хьагулбелла хьалха шу, массарна лелаш болу бусулба нах. Мел цара хӀума дӀахьур ду хьажа. Яъни, атта ламаз ца деш ма бу цу шорта. Маьждиге ца богӀуш, ламаз ца деш, я динца бала боцуш, бусулба нах ма бу уьш, мужаррад бусулба хилар бен, я кхин даккхий хӀуманаш доцуш. Юха фиракъаш ю, хьаьнгге ладугӀуш воцуш, хӀора тобанна шен тоба, уггар ахӀлу-сунна вал-жамаӀа, хӀора ма олу, уггар гена бевлла цхьа шиӀаш боцчарна, муьлхха тӀаргӀа баьллачо, хьераваьлла воьдучо, тхо ахӀлу-сунна вал-жамаӀа ду, шу ахӀлул-бидӀа олуш, ша верг и олуш ма ву. Иза и къаста хьадийр ду тӀаккха. Шайн бохам, яъни шайн къовсам хилла, шу дуьйна Къуръане, суннате аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма кхеттара, сахьабаш цунах ма кхеттара, и ду-кх дин. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аллара: «عضوا عليها بالنواجذ», кхераш санна хьалаца и дин. ХӀун дин ду иза, я Мухьаммад, аьлча? Тахана со шена тӀехь лаьтташ долу дин ду, «ما أنا عليه وأصحابي», хӀара сан асхьабаш, кхин цхьа а вийциний цо. Ша а, шен асхьабаш, цара лелош дерг, хӀара ду-кх дин аьлла. ХӀокхул тӀаьхьа дӀадевлча шу даха дахалахь дуьнен тӀехь, шуна гур ма ду اختلافا كثيرا, дуккха бӀостаналлаш. ХӀокху тахана ша лаьтташ хилла долу дин, хӀокху шен асхьабаша дуьйцуш долу дин, хӀокхул дехьадаьллачух ша жоп лур дац шуна къематдийнахь, Элчано. Иза, оцу Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аллара, цо хьааьлла долу, хӀинца, масала, фикъхан ахькамаш вай дехкина долу диъ мазхӀаб, масала, кхин диъ доцуш дуккха ду мазхӀабаш. Уьш, яъни, аслан ша бидӀат деш дина ма дац уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьааьлла аьлла долу хьадисах, кхидолчух истинбат шен ахькамаш ду цуьнан, шен правилаш ду цуьнан, тӀаккха оцунга хьовса а хьовсуш дин ду цара, тӀаккха церан ихтилафаш вайна ма хаъара, фикъхӀи долу муӀамалаташкахь, иштта фуруӀашкахь бен хилла яц, Ӏакъидатана, яъни иӀтикъадан церан массеран а иттифакъ луш цхьатерра хилла бу церан аимматаш хьалха, салафу-салихь. Иза хьалхара кхаа шар чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кечбеш берш, вай хьалха ма-аллара, 130 стаг зударшца цхьаьна уьш хилчи, Ӏадад кӀезиг ю-кх, жамӀ, тоба кӀезиг ма ю цигахь. Делахь и кӀезиг йолуш йолу тоба мел чӀогӀа чӀогӀанаш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иман диллур дара аьлла хеташ волчуьнга дуьллуш, хьалаьцна волуш волу, дин хьалаьцнарш мел чӀогӀа нах бара уьш. Цул тӀаьхьа Ӏумар Хаттаб царна тешалла ма дарра, 1000 стаг санна вара цара хӀора, 1000 къонах санна, цу хенахь лерчарах, хӀинцалера миллионал чӀогӀа хир хуьлуш. Цу хенахь лер табиӀинаш уггар бу бохуш болчу нахана юкъахь 1000 къонах санна волуш волуш, яъни хьалха иман диллинчарах. АллахӀ Дала кечбина нах бара уьш цуьнца, элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьакъикъатан гӀурабааш бара уьш, тамашийна нах. Яъни оцу шайн къоман юкъахь чӀогӀа тамашийна хеташ бара уьш. Иза оцу кхаа шарахь элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏадад вовшахтоха ца гӀиртина иза, вай хӀун яхьа динчул тысячи ма ду вай бохуш. Ӏадад цкъа а чот хилла яц. Церан качество даимна, яъни, мила ву и хӀума дӀахьуш верг, и хӀума дуьйцуш верг, и хӀума лелош верг, и хьенан букъ тӀехь ду, и хьаьжжина ма ду иза. Масала, вай дукха ду, воккхал ду вай бахарх, иза оцу хӀуманна кӀел ца догӀу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш нах мужаррад дуккха адамаш вовшахтоха гӀиртинехьара, оцу мушрикинчу цуьнгара Ӏаттар йинчу хенахь элчане, Ӏалайхиссалам, хьо баккъал пайхамар хилча тӀаккха, хьо гондахь долу Макка, гондахь мел долуш долу лаьмнаш юкъахь ма ю Макка. ХӀара дерриге лаьмнех Деле деши де хӀунда ца олу ахь, бриллианташ де аьлла, деши де, шорта хьан ахча хилча дукха нах тӀаьхьабогӀур ма бара. Яъни, хьо пайхамар хилча ахь дехча хӀуманна Дала жоп лур ду, хӀара дуьне кхоьллинчу Далла хӀун ду ламмах деши дан? ТӀаккха алахь, доӀа де Деле аьлча. Дала Жабраил малик ма дайтина цунна. ХӀей, Мухьаммад, хьуна лаахь хьан Ӏумранца, ша оцу Макке гондахь мел долу лаьмнех дийр ду-кх деши, алмаз. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун хаьржина? Бал Ӏабдан шакура, баркалла олуш лай хир ву ша. Яъни пайхамар тавадуӀ ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нах вовшахтоха гӀертинехьара, дика ду тӀаккха, цхьа лам деши аьллехьара, яъни цхьа воккхал чкъор тевр ма бу нах вовшахтоха. Лам дашо цуьнан хилчи, оцу дуьнен тӀе мел долу хӀетахьлера Перси, Византи, церан мел долу эскарш, тайпанаш дерриг хӀокху хьадогӀур дара, хӀунда аьлча деши ду доьхуш бесплатно, иман диллинчун 10 кийла аьлча. Хьуна схьахетарехь тахана вайга а кхочуьйтур дац дукха наха кийла хьуна, грамм аьлча. Амма Элчано, Ӏалайхиссалам, цу хӀуманна веана вац ша. Нах бузой, нахана еш-еш декъий, нах кечбай, сирча дине хаийой, чехка-машен йолий, оцу хӀуманна веана вац ша. Церан дуьне, эхарт декъала дан. Яъни дуьнен чу лартӀахь адамаш долуш, Делан лайш болуш баха а баьхна, эхартахь лаккхара меттиг ялсамани чу уьш бахийта, илах царна, и харжа веана ву ша. Абу ЖахӀилс, Делан неӀалт хуьлда цунна, кхечу меттехь, Элчанега, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь, яъни нахана юккъахь, хьарам хьалха берриг элий болуш, царна юккъахь хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалам, мантикъ царна, яъни философство деш, пайхамар вала меттиг ца буьтуш, говза меттанаш царна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьовзо ма гӀертинаш, царна хууш дара. АллахӀ Дала кечвина волу Элча, Ӏалайхиссалам, цхьана дашна тӀехь цаьрга эшалур волуш вацара. Абу ЖахӀилс хаьттира цуьнга: «Я Мухьаммад, хьо ву гӀоле, я хьан ден да ву гӀоле, Ӏабдул-МутӀалиб?» Велла волу. ТӀаккха хӀинца хӀун ала дезаш ву Элча, Ӏалайхиссалам? Тхан ден да гӀоле вара алахь, тӀаккха хьан ден дас бохучу дин тӀехь, ширк тӀехь дӀадахийта вай ала бохку уьш цунна. ГӀоле хилча цо бохург дан ца деза вай аьлла. Со вара гӀоле алахь, цуьнгахь Ӏайба лара бохку уьш, гой хьуна, шайн ден дай ца лору хӀокхо, шайн дай лоруш вац иза аьлла. Яъни шина хӀуманна юккъе хӀоттийна цара. Хьан ден да вара Ӏабдул-МутӀалиб гӀоле, я хьо ву гӀоле хӀинца, хьалахь тхоьга. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мича хӀуманца боху? Муха гӀоле боху? Ой, хьан ден да Ӏабдул-МутӀалибс хӀора шарахь хьаьжой хьабаьхкича, массанхьара хьаьжой хьаоьхуш ма бара цига ширкаш деш. Хьаьжой вафданаш хьаяьхча, 100 эмкал е йоьду къечу нахана, 100 эмкал жижиг декъала, Замзам хи мала дора царна. Йоцчарна, къечарна эмкалш лора, уьстагӀий лора, йоцчарна лора цо, тӀедогӀу духарш эцара хьан ден дас. Массо а хӀуманца комаьрша стаг вара иза. Ахь ма ца ло цхьанне хӀетахь Маккахь хьалха. Эзар эмкалш, 100 эмкалш, хӀора шарахь еарш, гӀоле вац оцу хӀуманца. Элчано, Ӏалайхиссалам, и гӀоле вара я ша гӀоле вара ца олуш жоп делла цунна. Ша веана вац, нехан гайнаш ю иза. Яъни, чорпа яо веана вац ша нахана. Рицкъ айхьа лаха хьайн, рицкъ а лаха хьайн, болх бе, къахьега. Хьуна дуьненахь муха лела веза, эхарт хьан декъала дан. Оцу хӀуманца веана ву ша, ша шийгара хӀумма ца боху. Яъни, и гӀоле ву ца боху цо, ешна ву ца боху цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху, нах бузо веана вац ша, оцу хӀуманца мужаррад. Цо вайна хӀун гойту? Яъни, головорезаш, цхьа хьерабевлла нах, гайшна хьалха а яьхна уьдуш болу нах, уьш вовшахбетта веана вац ша. Просто Ӏадад оьшуш веана вац ша. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, завоеватель хилла дуьне хьадаккхало гӀерташ, иза ма дац цуьнан Ӏалашо. Дин дӀакхачадан, нехан эхарт декъала дан. Цаьрга дуьнен муха хила беза Делан лайш Ӏамо веана ма ву Элча. Иза оцу хьолехь Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун гайтина? Бусалба стеган, цуьнан дахарехь, цуьнан леларехь уггар коьрта долуш долу хӀума гай ца хилар. Гай хьалха а яьккхина, масала, яа-мала тӀаьхьа ваьлла, кхудуш тӀаьхьа ваьлла, ведда лелаш, мухӀим дерг адамийн, бусалбачунех доций. ХӀунда хьалха вай салаф-салихьаш ма-аллара, Хьасан ал-Басрис аьлла олуш ду иза, рахьимахуллахӀ. Шен кийра йоьдуш йолчу хӀуманна бен гӀайгӀа йоцуш вехаш волу стаг цу кийрара охьайолчун мах бац цунна. Яъни, кийра доьдучу хӀуманна баьккхина тӀаьхьа а ведда, всю жизнь, кхин цхьа а цель яц цуьнан, лахь, висахь, дин дохкахь, хӀуъа хилахь, лишь бы живот забить. Оцу хӀуманна тӀаьхьа ваьлла лелаш ву иза. А цу хӀуманна тӀаьхьаваьлла волчу стаганна и бай кхин дахар представление йоцуш волу стаг, и йиъначул тӀаьхьа охьайолуш йолчу хӀуманна мах бац цунах. ما يخرج منه аьлла. Оцу кийрара ара йолчун мах бац цунах. Кхеташ ду-кх вай, мел мах бу оцу стеган. Иза бусулба нах иштта кечбеш бацара элчано, Ӏалайхиссалам. Меца валахь, тӀаккха духарца гӀийла далахь, церан чохь долуш долу ийман вай хьалха вийцира Ибн МасӀуд. Жимачу дегӀахь а волуш, Ухьуд лаьмна аьлча оха гулуш волуш къонах вара-кх иза, АллахӀан гергара. Оццул анди гулуш, хӀун гойту гулуш адамийн анди хиларца, цо хӀума дӀахьуш дуй ма гойту. Ухьуд лам дӀабахьалур болуш, яъни, материально боху ма дац иза, берриг лам тӀебиллича, когаш тӀехь дӀахьур бара боху. Делахь, АллахӀ Дала догӀу Къуръан чохь ша аманат лаьмнашка дӀакховдийначу хенахь, فأبين أن يحملنها, уьш духа ма кхеттера, кхераделла Делах дегийра уьш, я АллахӀ, тхоьга ма ло аманат аьлла. Лаьмнаш кхоьруш доккха хӀума ма дуй аманат. Амма Ибн МасӀуд гулуш Ухьуд лаьмнаш шал чӀогӀа ялахь, иза догӀу аятца вогӀу-кх АллахӀа тӀедиллина долуш долу аманат хьакъикъатан дӀахьуш верг вара иза, яъни. Жима валахь, цуьнан иймано гойтуш дара иза. Тахана вайга дин хьакхачийначохь уггар дукха хьадисаш дийцинарг ма ву иза, рахьимахуллахӀ. Уггар дукха хьадисаш, суннат вайна хьадеанчарах цхьаъ ву иза, Ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, эццахь вовшах тухуш йолу жамӀа уггар чӀогӀанаш вовшах тоха, оцу хӀуманна царна кечбеш бара уьш жим-жима, къайлах, къайлах, къайлах. Ткъа кхин тӀе цо динарг шарӀ хуьлуш ду умматан. И санна долуш долу хьал кхечу меттехь бусулбачу нахана тӀедагӀахь, вай дӀаяханчу дарсехь ма-дийццара, оха совет Ӏедал долуш. Мужаррад Ӏаьрбой хьуруфаш 28 хьарф язда хууш стаг хилча, 6 шо, 7 шо хан тухуш, хенаш яьккхина цхьа. Ӏаьрб маттахь дош дилла, буква дилла, йиш а йоцуш. Хотя аслан и совет Ӏедал тӀедале, Нохчийчохь дукхахболу буьйцуш а, хӀинца тахана гӀазкхи мотт санна киншкаш, массо а школашкахь муха ю гӀазкхи мотт. Оцу кепара Ӏаьрбой мотт хила ма буй вай цӀахь. Вай дедай, дедай дай, вай дика дӀа ойла йича, царах Къуръан деша ца хууш, и Ӏаьрб мотт еша ца хууш стаг воцуш. Инзар дукха асар яьлла, вай 100, 300 шо хьалха, яъни Шамил заманахь, Мансур заманахь вай йолуш йолу цигара культура почти ша йолу язъеш, ешар, ша мел йолуш йолу Ӏаьрб маттахь хила ма юй вай цӀахь. И вайна тӀаьхьа сайтара шаьш ечу хенахь, оцу керста наха, АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Цара и Ӏаьрбой мотт дин дӀадаьккхича ца Ӏаш, яъни дин долу Ӏелам нах берриг лахьийна байа ма байина, расстрелять бина, чу боьхкина. Цул тӀаьхьа кхин совца ца совцуш, и Ӏаьрбой маттахь долу йоза царна дӀадаьккхина оцу нахера. Яъни и культура церан дӀаяккхара. Йоза дӀадаккхара. И хьуруфаш яздан хууш верг, цхьанхьа цо доски тӀе дехкича, хьалоза кхин 6 шо хан тухур, без суда и следствия дӀавохур, цу хенашкахь вайна ма хаьара. Шо тоьхна вахана кхин цкъа юхавогӀуш ца хилла. Каторжикаш дӀа а йоцуш хӀаллакбина. Яъни, ал-мухӀим, и санна йолу хьал вайна тӀедеанчу хенахь, цигахь цхьа нах ма хиллий, вай Ӏаш долчу Нохчийчохь, Дагестанехь, кхечанхьа. Шайн хӀусамаш чохь, подвалаш чохь кегий нах вовшах а кхетий. 40 дийнахь, 50 дийнахь шайн запас яа хӀума чу хьо, цу балахь, кхин ялахь. Цу чуьра ара а ца бовлуш, шаьш хӀун леладо цхьана дена ца хаийтархьама. Ара бовлучу хенахь и хан шайн чекхъяьлла, буьйсанна юккъехь нах дӀабуьйшуьйтий, ара а бовлуш, юха вовшах а кхетий, цу чохь Ӏамадахь, цхьанне дега шаьш лелорг хаа а ца ховш, дин лелош нах хилла цигахь. Дуккха а. Яъни вайн дуккха муьлш бу ца ховш, вай дайшна юкъахь хийлаза ламаз деш стаг вара, марха кховшуш, хьенан асарш яра моьттуш. Оццул запрещённый долчу меттехь и ламаз дар, кхидар. Шаьш и шайца хир ву аьлла хета-хетачаьрга бен цара олуш дацара. Дешна наха, Ӏилма долуша, динца гӀуллакх долуш болчу, хӀара фатра санна хан яра иза, яъни. Цара ла илаха иллаллахӀ чӀогӀа аьлча, Ӏарб маттахь яздича чу бухкур болуш, хӀаллакбийр болуш бара уьш. Иза уьш хӀаллак ца байта шаьш, и санна долу къизалла шайна тӀехь хилчи, дукхахберш байина дӀабаьхна, цхьаццанаш бай бисна баш. И цхьаццанаш спалиться дича олу, вай гучуваьлча санна, юха дӀахьуш ма ву иза, ссылке дӀавохуьйтуш ву. И шайн гучу ца бовлархьама, оццул къайла а даьхьна, и дин лардина цара. Цхьаболчарна моьттур ду, и цара и къайла а даьхьна, и дин нахе дӀа а ца дийцина, хилла бара цигахь болу бохам. И цара къайла ца даьхьна, яъни цара и гучудаьккхинехь цигахь нислур долуш хӀума дацара. Дийна районехь цхьаъ шиъ бай висна вацара иштта нахах. Цара къайлах шайца, яъни, ийман чохь шайца дӀавогӀур ву аьлла хеташ верг. Яъни динца нислур вара аьлла шайна хетачуьнга вай ала а ца лоруш, цунна дин дуьйцуш. Яъни дуккха ахкамаш довза а девзаш, дин девзаш нах хилла царна юкъахь. Яъни даржо йиш йолуш ца хилла уьш. Тезет охьахиъна дош аьлча, йа антисоветский хӀуманаш дуьйцуш ву, политурокаш луш вара олий, вадой дӀахьо я, тӀаьхьа цхьаъ хоттуш ма долуш, суд цига хоттур вега олий. ДӀахьежийна кху нах. И санна йолчу меттехь адамна хӀун дан деза, хаийта, хьалхара мархьала тӀехь оцу кхаа шарахь элчано, Ӏалайхиссалам, гайтина, яъни, къайлаха дар фаваидаш хӀун ю. Ткъа Делан сунанаш, Делан закон вайца дуьйлуш ма-аллара, адам оцу хӀуманна кийча ца хилча, бух ца хилча, АллахӀан закон ма ду и, бух ца хилча, цу тӀехь гӀишло ца йоттало. Бух боцуш хӀуманна тӀе гӀишло ялуш яц цхьана меттехь. ЦӀено вай дечу хенахь, АллахӀ Дала Адам-пайхамар вай да ялсамани чуьра охьаваьккхинчу хенахь, оцу лаьттахь шуна дахар ду къахьегарца аьлла. АллахӀ дан йиш ма яра иза, адаме къахьега а ца дезаш, хьо лаьттахь цӀенош хилийта, дитташ санна хьаладовлуш цӀенош хилийта йиш яцара АллахӀан. Хьо дитт оццул хаза хьаладолуьйту цо. Инзаре хаза беснаш долуш, зезагаш довлуьйту Дала. Лаьттах шен лийнехь цӀенош хьаладовлийта йиш йолуш ма вара АллахӀ. Иза къахьегарца, шен сунанаш ду уьш Дала лелийна, тӀулг тӀекӀур билларца, чхьо яккхарца, доттарца, дечигца, къа а хьоьгуш, дан дезаш ду хьан, цӀено ду хьан, вахар ду хьан, ватта дезаш. Иза АллахӀан закон ду-кх, дуй, бух ца хоьттуш хаьа-кх вайна. Физически девзаш долу Дала хӀоттийна закон ду-кх иза. Бух ца хьоьжу, олу тхов ца билла, пенаш ца до. Оцу кеппара пайхамар, Ӏалайхиссалам, пенаш хьаладахийтале, яъни ислам динна, цуьнан бросок йоккха хилале, таъсис еш вара иза. Цо цундела эццахь гулбина болуш болу 130 стаг зударий. Оха ислам динехь уггар чӀогӀа хилларш бара уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шайна тешалла ма-дарра, Ухьуд лаьмнел чӀогӀа волуш еш бара уьш. Андал, чӀагӀал, дегӀах доьзна ма дацара церан, церан ийман доккхаллин дара иза. Радияллаху анху. Иза хӀокхахь оцу кхаа шар чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлаха дарх йолу Ӏелимчу наха фикъхьангахь цхьацца фаваидаш хьаяьхна, хӀинца хӀокхара дӀадоьлху кхидӀа. ويقرر العز بن عبد السلام, тешалла до я тӀечӀагӀдо и хӀума, хӀинца вай дуьйцуш долу хьал ду. Ӏизз бин Ӏабдуссалам мила ву иза? Султанул Ӏулама олуш верг ву иза, Ӏелимчу нехан паччахь олуш хилла цунах, яъни паччахь ву аьлла, ахча долуш ву аьлла, аьлла дац цунах иза. Ӏелимчу нехан паччахь вара иза бохург ду, Ӏелимчу нахана юкъахь Ӏелим стаг вара иза. Яъни ШафиӀи мазхӀабехь волуш Мисрехь хилла, инзар воккха Ӏелим стаг ву иза, Ал-Ӏизз ибн Ӏабдуссалам ву иза. Яъни, оцу Ӏизз бин Ӏабдуссаламас билгалдаьккхина шен жайни чохь: حرمة الخوض, тӀехвалар ца магар, яъни тӀехвалар хьарам хилар, гӀаттар, гӀовгӀа яккхар, في مثل هذا الجهاد, хӀара санна долчу къахьегарехь. Яъни хӀокхахь долу сайфаца долу, туьрца долу жихӀад хӀинца доладелла ма дац хьалхара кхаа шар чохь. Яъни цара керстанах тӀетоьхча дуьхьал бовла йиш йоцуш йолу хан ю-кх церан. ХӀара санна долчу къахьегарехь бохург ду, и даӀват даржадар, иза ма ду жихӀад, яъни жихӀад хӀадаф, цель, ислам дин цель цкъа а хӀоттийна яц, яъни вот даӀват дӀакхачадарехь васаилаш цхьа василат бан яц, бан яц бохург ду сан. Яъни даӀват ду бусалба дин даржош. И дӀакхачадарехь, нахе дин дӀакхачадарехь препятствовать деш хӀума хилчи, эццахь использовать деш василат ю иза. А ша аслан хӀадаф, цель АллахӀан дош нахе дӀакхачар ю, адамашна и довзар, нах дине бахкар. Иза хӀара санна долчу жихӀадехь, яъни дин кхайкхадар, даӀват юьххьехь боху цо. Хьалхарлера кхо шо ма дуй кхо дуьйцург. Цигахь гӀовгӀа яккхар, нахала вийлар, и хьарам хилар гойту, Ӏизз бин Ӏабдуссаламас аьлла иза. وإذا لم تحصل النكاية, аьлла. ЧӀир эцар хьайна тарлур долуш дацахь, яъни керстаг, мушрик хьуна тӀехваьлла, цо хьуна гӀоттар йина, цо хьо вийча, юхане хьоьга дӀадекъалур долуш хьан, яъни способность йолуш, ницкъ болуш хьо вацахь, гӀовгӀа яккхар хьарам хуьлу. ووجب الانهزام, вадар я Ӏад Ӏар, гӀовгӀа ца яр, иза важиб хуьлу цунах. Яъни хӀара мича хьолахь ду? Бусалба нах чӀогӀа кӀезиг бу, гӀийла бу, цаьргахь ницкъ бац, керстанах дукха бу, цаьргахь ницкъ дукха бу, царна уьш гулбелла бу. Оцу керстанаха и бусалба нах гӀарра дӀабайча, шайна гучубевлла болуш бу. И бусалба нах цара байа ма байинехь, кхин болу бух бисина бусалбачу нехан чӀир эцалуш яц цаьргара. Яъни шайн динан хьатоьхна мийра дӀатухур болуш бац кхо. Иза эцу хьолехь гӀовгӀа ца яккхар важиб ду боху. Яъни Ӏизз бин Ӏабдуссаламас аьлла. لما في الثبوت من فوات النفس. Хьо оцу тӀехь сецчи, яъни хьо юха ца волуш, юха ца волуш, ахь ша верг кхачавайта хьо гӀертачи, и санна долчу хьолехь, من فوات النفس, нах балархула, яъни дӀадолу иза боху. ЧӀогӀа нах дӀа ма бевлла, гӀийлачу наха хӀума дӀа ма ца хьой, и тӀаккха кхин а сийсаздала бай, то ца лой гӀуллакх. مع شفاء صدور الكفار, бах цо. Керстанех дегнашна дарба а хуьлу, дарба муха ца хуьлу, шорта бусулба нах шаьш байча там хуьлуш ма бу уьш даимна. Царна там хуьлу, وإرغام أهل الإسلام, цига болу бусулба нах уьш охьатаӀабар хуьлу, сийсаз боху, церан карахь хӀумма а ца хуьлу, цхьа а, яъни шаьш хӀинццалц лелийнарг лело йиш йоцуш, оцу хьал тӀе долу цига. وقد صار الثبوت هنا, оцу хӀуманна тӀехь сацар боху, яъни дуьхьал гӀерташ, воьдуш, и хӀуманаш леладар, مفسدة محضة, шеко йоцуш зе хуьлу цуьнгахь боху, ليس في طيها مصلحة, шегахь цкъа маслахьат доцуш. Иногда цхьайолчу случайшкахь боху цо. Дуьхьал лаьттина, гӀовгӀа кхин саца ца еш, уггар чӀогӀа болуш болу нах, дин чӀогӀа долчара бай дӀахьуш ма дац, гӀаттам, ийман чӀогӀа долчара беш бу гӀаттам, муьлххачу меттехь цхьа хӀума хуьйцучу хенахь, дин лардан хуьйцучу хенахь, оцу муха лелаш волу крутойнаш ма бац, яъни, ийманца, исламца шен гӀуллакх долуш, шен дог ийманах дуьзнарг и ма вуй, гӀаттам муьлххачу меттехь дин лардан хӀуттуш верг вуй, сабат хуьлуш верг. Яъни иза и долуш болу нах шаьш кӀезгий балахь, шаьш хӀаллакбийр буй захиран хьагуш далахь, оцу меттехь, яъни охьатаьӀна, жимма Ӏад Ӏийна, яъни керста нахана луур даьккхина, бусулба нах охьа а таӀабайтина, дуккха заманаш бусулбачу наха тӀе дӀа ца яхийта, временно сацор ду и хӀума боху цо. Ӏала тӀул веччана Ӏан веза боху дац цунна. Хьал ду, пайхамар Ӏалайхиссалам кхо шо муха лаьттина. Иза шерша ду уьш. Собар де цигахь, хӀинца. Яъни нисдан дезаш хьелаш ду боху цо. ХӀара вай хьалха ма-аллара, муьлххачу даӀват деш я дин даржош волчу стаганна хаийта моменташ уьш, иштта хан йогӀу, вуьшта хан йогӀу. قلت боху, хӀинца кхидӀа боху кхо. Яъни хӀара аьлларг мила ву? Рамадан БутӀис аьлла бохуш хьадохуш ду вай. وتقديم المصلحة النفس, яъни я муаллиф قلت хила мегаш ду хӀара. Значит, логахь чекхдаьлла вай БутӀис аьлла Рамадан санна. Ахьмад Фарид вара хӀинца бохуш. قلت, ша боху: وتقديم مصلحة النفس هنا, хӀокху меттехь нах ларбар, адамаш ца дайийтар, من حيث الظاهر ду فقط. Гучу хьолахь ма нах кӀелхьарбохуш ду вай. أما من حيث حقيقة الأمر, ша ма-дарра вай балхе хьаьвсича, ومرماه البعيد، فإنها في الواقع مصلحة دين. Ма-дарра вай цуьнга хьаьвсича нах кӀелхьарбаха, и цхьа цель ма яц цигахь ерг бу, дин ду вай лардеш дерг. ХӀунда дин дӀахьуш берш, ийман чӀогӀа дерш бу, ахь и нах лар ца бичи, уьш дӀабевлчи, гӀийлачу нахахь дин дӀахьур дац. Иза кхин цхьа ийман долуш цхьа нах бахккалца, иза меттехь и бусулба дин чӀогӀа охьатаӀор бу. Мужаррад нах кӀелхьарбоху аьлла, и Ӏалашо яц кхузахь ерг боху. Церан дин лардеш ду вай. إذ المصلحة الدينية تقتضي في مثل هذه الحال, хӀара санна долчу хьолехь ма дуй дин лардар маслахьат тергал дан дезаш. أن تبقي أرواح المسلمين, бусулбачу нехан синош дисийтархьама, سليمة долуш, لكي يتقدموا, шаьш дӀабахархьама кхидӀа, яъни прогресс ма ю, дӀайоьдуш, сецлаьтташ дац иза. ويجاهدوا في الميادين المفتوحة الأخرى, юха кхечу меттехь ницкъ чӀагӀбина, тӀаккха тӀебахийта царна, яъни ницкъ гӀелбеллачу хенахь Ӏадда а Ӏийна, шайн ницкъ чӀагӀбалла чӀагӀбийр бу цара, إلا, иштта дацахь, وإلا فإن هلاكهم, уьш хӀаллакьхилар, уьш просто так хӀаллак шаьш байта, يعتبر إضرارا بالدين نفسه, мужаррад дин охьатаӀадар ду цара, шаьш шайн куьйгахула дин лагӀдеш ду цара цигахь. وفسحا للمجال أمام الكافرين, оцу керстанахана хьалха, ليقتحموا, уьш майра бовла, царна неӀ хьайоьллахь бо, ما كان مسدودا أمامهم من السبل, хьалха царна хьаелла, яъни аьтту боцуш лаьтташ йолу неӀ хьайоьллахь, уьш майра ма бовла йоккха, цхьа чӀир йоцуш вен мегаш ду, тӀебахийта приказ ду, олий, хьан а бохуй цара, и сийна цӀе хьалавилла майра бовла уьш, шайна хӀумма дийр дац олий. Уьш майра ма баха боху цо, яъни хьайн ницкъ кхочуш. Хьо гӀийла хилчи, иза дӀататталур далахь, хӀара дац до, хьо го бина, хьо оцучу хенахь дуьхьал ца хьожуш, бӀаьргаш дӀа а ван тӀе тоха бохуш, вейтар, иза и хӀума дац хӀокхахь луьйш. ХӀума дола а дина, айхьа гӀовгӀа ца яккхар ду иза. Яъни, внимание хьайна тӀе а йохуьйтина, иза мича хьелахь догӀур ду иза. Масала, цхьа ийман чӀагӀделла, цхьа хӀуманна тӀе нисвелла волу жима стаг, цхьацца Ӏилма ца хиларций, я меттигаш ца йовзарций хийла го-кх вайна. ХӀокхура зухур йо, цо гучуволу иза, шен ийман гучудоккху цо. Ай гучуваьлча, ца везарш дуккха ма бу, цуьнан ийман ца деза, и стаг ца веза. Оцу стагана тӀе бахьана кхоьллина, и вен бахьана хуьлу, и дӀаваккха бахьана хуьлу. И санна волуш волу, ийман долуш волу бусалба стаг дӀаваьлча, зен хьанна хуьлу иза вара. Цигахь и дин даржо гӀерташ, и дин кхио гӀерташ болуш болчу нахана доккха зе ду-кх уьш къонах дӀаваьлча, дуй? Цигахь ишттаниг, масала, ишттанаш дӀабевлча, цхьа динца бала а боцуш, шен са а къуьйсуш, хилчахь, молуш, йоцчохь, водуш, шен хьашт дерг лелош волчу стагана, цунах хьан цхьа а надежда хилла, цо дин айдийр ду, я динан цо цхьа пайда бийр бу аьлла, яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ишттачаьрга кхайкхам а ца кхайкхира динан дуьхьа кхаа шарчу. Яъни, ишттанаш Ӏадбитинера цо, бан ма бара уьш Маккахь. 130 стаг доьзна хӀумма ма дацара, доьзна бохург ду сан, 130 стаг бай вон ма яцара Маккахь, инзар эзарнаш нах болуш меттиг ма ю. Юха меттера цхьацца нахе цо алар хӀун дара, и нах муьлш бу хьожуш, ийман диллича мел чӀогӀа хир ву цуьнан амал а евзаш, уьш бара-кх цо кхиийнарш. Яъни оцу кепара уьш шаьш кхиочу хенахь, кӀезиг шаьш болчу хенахь, гучу а ца бевлира уьш. Хьо бусалбанаш ду, аьлла, ара а бевлла, гӀовгӀа а яьхна, коьрта хӀумаш ца еттийтира цара хьалха кхаа шарчу. Но цул тӀаьхьа зухурин, цо кхидӀа сиратехь хьадогӀур ду вайн. Аццул уьш кӀезиг боллушехь, 200 шаьш хьала а вузале, юха гучу а ма бевлира уьш. Гучубевллачу хенахь Ӏазап дира царна, байа а байира уьш, чу а боьхкира, кхехка а бира уьш. Хьуьлла уьстагӀий доцуш, ломан тӀе а бохуш, батта а беттира уьш, но юха ца бевлира уьш шайн дин тӀе. Уьш юха бовр боцуш чӀагӀбеш вара Элча, Ӏалайхиссалам, хьалхара кхаа шарчохь. Мужаррад долалуш лаьтташехь оцу тӀе даьллехьара, и хьал дика хир дацара цигахь. Цундела Элча, Ӏалайхиссалам, бух буьллуш вара цигахь таъсис еш. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дина долуш долу, и кхаа шарахь долуш долу даӀват бахьана долуш, тахана умматан муьлхха хьал тӀедеача, царна хӀун лело деза, шарӀ дина цо. Ӏеламчу наха хьаяхна йолуш йолу фаваид ю уьш цунах, яъни хьукманаш ду. Вал хуласа, яъни доцца эр ду ша боху хӀинца. أنه يجب المسالمة, цхьа барт бар, берте вахар ваджиб хуьлу боху хӀинца, Ахьмад Фарид вар дуьйш. أو الإصرار بالدعوة, я даӀват къайлаха деш, цхьацца шеца, яъни, меслур ву аьлла, хета-хетачунна дуьйш, цхьа нахала а ца вуьллуш, и леладар ваджиб хуьлу даӀват. إذا كان الجهر أو القتال يضر بها. Хьан нахала ваьлла, и даӀват хьо дийца волавелча, я хьо тӀом бан цаьрца тасавала волавелча, оцу болуш болу тобанна зе дийр долуш делахь, и тоба чӀагӀъяллалц, яъни, къайладаккхар, бертахь Ӏар ваджиб ду боху. ولا يجوز الإصرار في الدعوة, и даӀват къайладаьхьна Ӏан мегар дац, إذا أمكن الجهر بها, и ахь чӀогӀа ала йиш йолчу меттехь. Яъни, ахь цхьа хӀума чӀогӀа аьлла, бусалба дин даржош ву, хьайна зе хир дара суна, хӀинца цхьамма мийра тоха мега я догӀахь хӀара хила мега бохуш, оцу тӀехь соцур ву боху дац шуна боху цо. Яъни, хьайн условиш мел ю хьажа боху ду иза. Мерка йилла хьайна. Хьайга мел хӀума дийцалур ду, хьайга мел хӀу дӀадахьалур ду. Даккхий хӀуманаш до, хьайн васаилаш, яъни, хьайн и даӀват дӀадахьарехь, тӀехьа долуш долу хӀума хьалха а даьккхина, дӀадаьхьча, масала, хьуна зе хир долуш делахь, жима собар дина, жим-жима тӀера гӀур ву, я лулахь аьлла Ӏад ву, цхьаьнга шинга эр ду ахь, я иттанга эр ду ахь. Араваьлла эвла ву-кх ахь аьлча, зе хир долуш хӀума ма ду, цхьаьнга шинга бай ала йиш йоцуш. Яъни, и хӀума къайла ца дахьарий, дукха дастаме хиларний, шайн мел хууг наха дийцар бахьана долуш бай хилла дац вайн тахана хуьлуш долу зенаш. Шена хуу-хууг ца дӀадуьйцуш, я ша тӀаьхьаваьлла волуш долу хӀума нахала вала веза моьттуш ша шиха внимание шена тӀе йичи, яъни, и хӀума ахь лелош долу нийса хӀума ца дезаш дукхох хилчи, цара дӀасавала ма ца вуьйцу. Изанна оцу меттехь боху. Амма и даӀват жахӀрангахь дан йиш йолчу хенахь, ла яжузу боху, бакъо яц къайлаха вахана, къайла вахана, дӀа а таьӀна, Ӏан йиш яц цунна, чӀогӀа ала йиш йолчу хенахь. وكان ذلك مفيدا, и пайде долуш долчу хенахь. ولا يجوز المسالمة, барт бан мегар дац, مع الظالمين, зуламхошца, والمتربصين بها, цу хӀуманна тӀехбуьйлучаьрца, إذا توفرت أسباب القوة, ницкъ хьан кхочуш хиллачул тӀаьхьа, والدفاع عنها, хьайн дин лардан, хьоьгахь урхалла, доьналла, ницкъ, гӀовш кхеттачу хенахь, оцу хенахь мегар дац церан куьг кӀеле а вахана, залиминашна, мутараббисинашна Ӏан боху кху муаллифо. Нагахь санна и ницкъ бацахь, собар дийр ду боху и шен хиллалц. И хӀума цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀе а баьхкина, оцу хенашкахь шега аьлча сахьабаша шайна ницкъ бина, кхин хилла аьлла, яъни хӀокхул фатра жахӀри яьллачул тӀаьхьа ду иза, массара кхайкхинчул тӀаьхьа. Шайн ницкъ хилча сиха уьш хьабаьхкича пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьллара цара? «بل أنتم قوم تستعجلون», чӀогӀа сиха ду шу. Шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, ша долу хӀума ма хетта дӀахӀуттуш дан ма дац, Делан суннанаш ду уьш, Делан законаш ду уьш. Цундела шарахь, шина шарахь, 10 шарахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 15 шарахь ма Ӏийна шен даӀват кхайкхош, яъни элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мутлакъан хӀокху дуьнен тӀехь, массо а пайхамаршна юкъахь Дала хаьржина хир волу, адамашна юкъахь хьала вахьа умматехь уггар хьалхара хир волу элча, Ӏалайхиссалам, цо санна даӀват деш, цо санна хьуджат хӀоттош цхьа а вац, АллахӀа къамел шега деш верг, шена тӀе Жабраил дуьйш, вахьйу дуьсуш верг ву иза. Иза Ӏийна-кх 15 шарахь и даӀват деш элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ницкъ гулбаллалц Мадинате дӀа а вахана. Муха ца Ӏийна? 13 шо Маккахь даьккхина, оцу 13 шар чохь цхьа Ӏоза цара вовшах а летта, я нахаца цхьа хӀума къевсина аьлла меттиг бац. Нах гулбеш, гулбеш. Муха леша шен даӀват, яъни элчано, Ӏалайхиссалам, дехьа кхуссуш, Хьабаше бохуьйтуш, дӀога бохуьйтуш, хӀижрат деш. Яъни уьш хӀунда хьежош бара цо дӀа? Центр хӀокхахь ю цуьнан Маккахь. ЧӀогӀанаш кхузахь севцца гӀийла белла болуш берш, кхузахь царна ницкъ бийр болуш хилча, уьш дӀабахийтара цо, уьш цигахь хӀаллак ца байта нахе. ДӀа а бохуьйтуш, дӀога даӀват циге дехьа даккхар ду, кхечу пачхьалкхашка даӀват переброска еш, яъни маша тасар олу вай. ХӀунда аьлча паутина ца хилча, хьан цхьа дӀасавахана, цхьана меттехь хилча, вукху и хӀаллакдала луучарна атта хуьлу цуьнан гӀо бан. Амма дӀога, дӀога, элчано, Ӏалайхиссалам, шеца иман диллина хьавеанчу хенахь, хӀокху къайлаха долчу кхаа шар чохь Абу Зар веанчу хенахь, «اكتم هذا الأمر», ма элира, къайла хьолахь хӀара болх. Хьайн цӀа а гӀой дӀо, хьайчарна хьехам бе хьайн тайпана. Шаьш гучудевлла аьлла хезча, тӀаккха хьан вогӀур ву хьо дӀавоьдуш. Яъни уьш хӀунда хьежош бу дӀаса элчано, Ӏалайхиссалам, гӀо тайпанашка нах, гӀо кхечу пачхьалкхашка хӀижрат деш. Ницкъ гӀийла болчу хенахь, дӀо состав чӀагӀъе, арахь и дӀадовзийта. Дипломати ю иза, яъни адамалла шаьш деш дерг нахана зе доций хаийта. ХӀокхахь хьош хӀаллакбича дӀо кхийолчу, масала, гондахь йолуш йолу пачхьалкхаша, шу дой адамаш цхьа бехк боцуш хӀаллак ма деш аьлчи, хӀокхеран хӀара бехк бара аьлча, вукхара, хӀан, хилла хир бу аьлла, Ӏад Ӏийр бу. Но хӀокхо царна дӀадовзийча, хӀан, эцу хӀуманна дуьхьа бу хӀорш, бу. ТӀаккха хӀокхарна вай гӀо дийр ду аьлла, тӀехӀуттург хир ву, цигахь дин даьржар ду, мичча хене хӀокхахь шен таро а ца хилла, хӀокхара хьовза а вина, вен хьовзийнарг, цига дӀа а вахана, цигахь шен ваха а аьтто хир бу, шен дин лело. И санна элчано, Ӏалайхиссалам, цигахь полностью оцу 13 шар чохь и, цул тӀаьхьа Мадинате хӀижрат динчу хьалхара ши шо дӀадаллалц, даккхий ахкамаш, яъни гӀазот дар, мархи бутт кхабар, къаьркъа хьарам дар, и ахкамаш дерг цул тӀаьхьа ма дисний. Яъни пхи ламаз, вай деш долу пхи ламаз дац, элчано, Ӏалайхиссалам, 10-гӀа шарахь бен доьссина. Таклифаш дукха тӀе ца дехкинера царна хьалхе. Хьалхе тавхьид тӀехь Ӏамош бара уьш. Яъни хьастагӀа, хьан гӀийкх вай тавхьид, «إياكم وعلم الكلام», яъни ШафиӀис аьлла, рахьимахуллахӀ, бакъ ду иза аьлла цо. Ӏилмул калам цигахь лууш дерг фалсафа ю, философаш. Таъвилаш дар ду, дӀасакхийсар ду. Амма ша аслул Ӏакъида вай хьаэцчи, субхьаналлахӀ, Ӏакъида йоцуш долу хӀума чохь са дозу дегӀ санна ду, тен пайда ду чохь са дозу дегӀ. Делла ду-кх, хан мел йолу боьха и дахкадала долуш. И санна Ӏакъида ша адаман чохь нур ду иза, серло ю иза. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏакъида йийца езаш ца хилча, Ӏакъида тӀехь углуб лаьцна да, Ӏакъида йовза, Ӏакъида хьуна хаа езаш ца хилчи, цхьаллиг цхьа ахкамаш, даккхий ахкамаш, ламаз, марха, хьаьж, закат, жихӀад, важа, важа, мел долу ахкамаш ду оцу кӀел доьхуш. Уьш цхьа а хӀума тӀе а диллий, 13 шар чохь, я 15 шар чохь, элчано, Ӏалайхиссалам, деккъа цӀена цхьа тавхьид дуьйцуш ваьлла ву. Яъни муӀзам хан 23 шарах. 15 шо дӀадаккха, 15 шо дукха ду, я буха диснарг дукха ду, 23 шарах. 15 дукхах ду. Оцу 15 шар чохь деккъа цӀена тавхьид тӀехь Ӏамийна ду цо нах элчано. И тавхьид, Ӏакъидат церан нисъеллачу хенахь, тӀаккха тӀедехкина таклифаллаш: ламаз, марха, закат, хьаьж. ХӀунда? Ахь мел дукха хьаьж дарх, ахь мел дукха ламазаш дарх, ахь мел дукха Ӏибадат дарх, хьан тавхьид дацахь, Дела цхьаъ веш хьо ца хилча, хьуна Ӏакъида хьоьжуш ца хилча, цо мел деш долу, хьоьгуш долу къа кӀадвалар хир ду-кх цуьнан, мацвалар хир ду, мел ма ца хуьлу. ХӀунда? Дела цхьаъ вар девзаш ца хилча, ширк цо дахь, вал-Ӏиязу биллахӀ. Хьуна ширк девзаш ца хилча, хьан вон цхьанна кафир ву олу, доцчун мушрик ву. И хьан олуш ду, Ӏакъидат ца евзачо олуш ду, кафир ву олу, мушрик ву олу, такфир деш болу нах, яъни ши хӀуманна чӀагӀвелла нахана, хӀорш кафирш, хӀорш мунафикъаш, и хӀума даржош верг Ӏилма ца хилар бахьана ду иза, Ӏакъидат ца йовзар. Шен диккхача цунна ца хаар, кӀорге цунна ца йовзар бахьана. Мужаррад тӀехула цхьа цомгуш Ӏамадар бахьана ду. Ӏакъидат Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даӀватехь муӀзамех дукхахьолахь Ӏакъидат тӀехь кхиийна ву. Цо оцу Ӏакъидат, тавхьид тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь Ӏакъидат чӀагӀъеллачу хенахь церан, «هل أنتم منتهون», аьлча, хи санна муьлш ду къаьркъанаш гӀур Мединатехь, охьаӀийна, айманаш яра цигахь, массара охьадоьттина иза цхьана дийнахь. ХӀинца алалахь, бусулба нах бу бохуш, яъни бусулба нах бу, алхьамдулиллахӀ, гӀийла бусулба нах бу, къаьркъа молуш бу, лелош бу, духкуш бу. Цаьрга хьан а волий, а? ХӀай, хӀай, АллахӀ Дала Къуръан чу доссийна вай, цхьа а Ӏакъида йоцуш болу нахе боху ас. Ӏакъидат йовза ца йовзуш болу адамаш хьан гулдай? «هل أنتم منتهون؟» Шу юха довла я ца довла боху Дала Къуръан чохь? Со ваша. Бисмилла. Дехьа а ваьлла, хьайват, бисмиллахир-рахманир-рахим. ДӀа мер ду цо. Цунна Ӏакъида ца йовзу. Цунна цхьа а ма ца, цуьнга ахь и дита бахар лартӀахь ма дац, яъни. ЛартӀахь боху ду, ахь цуьнга аьлча эрна ду иза. Пене бохуш санна ду иза. Цунна амал ма ю, чу яла, цунна цхьа а Ӏакъида я. Амма цунна Ӏакъида чӀогӀа елахьара, хьан шозза ала дезар дацара цуьнга. ХӀунда? Цунна хуур дарий шена мел зе деш ду шена тхо эхартан. Шена мел зе деш ду хӀокху дуьнен чохь. Ӏакъида цунна хилча. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шар чохь Маккахь а, фатратул Макки ю-кх иза. Эцу чохь а юха Мадинате дӀаваханчул тӀаьхьа ши шо даллалц, оцу 15 шар чохь эр ду-кх вай, 23-15 шар чохь тавхьид даржош, тавхьид тӀехь, Ӏакъидат тӀехь кхиъна бу-кх, яъни сахьабаш, радияллаху Ӏанхум. Цул тӀаьхьа, яъни, АллахӀ Дала таклифал тӀедиллича ламаз, марха, хьаьж, закат, и даккхий хӀуманаш тӀедехкича, уьш атта дӀахьора цара, кхин а лаа а лууш, мухӀле, яъни, шайн мел хуьлу, кхин а хаза а хеташ, кхин а хаза а хеташ, и хӀума дӀадахьалора цара. Амма адам Ӏакъидат ма ца хилинехь, ламаз де аьлча, лартӀахь ламаз ца до цара, марха кхаба аьлча, лартӀахь марха ца кхобу царна, хӀунда царна ца хуу дерш, я хьенан дуьхьа кхобуш ду и марха царна, АллахӀ ца вевза дера. Я ша и марха кхаьбча маца Ӏар, хӀунда Ӏаш ву ша хӀокхул меца, я йиш йолуш хӀокху охьаехкина манташ ю, ша хӀунда Ӏаш ву, меца ма бах цо. Яъни шен философи ма ю цуьнан. А Далла хӀун хир ду хӀинца, со меца Ӏийча бах цуьнан даго. Шен дог цӀена ду, хӀан-хӀа. АллахӀ Дала, аса дийнахь сарралц хьо Ӏийча догӀу ялсамани чохь луш ма ду хьуна, хьожуш ву АллахӀ хьо шен дин дуьхьа, шен дуьхьа ша бохург дан мел кийча ву. Цунна АллахӀ вевзача, Рахьман вуй хиъча, Рахьим вуй хиъча, и ша дууш долу рицкъ АллахӀа шена деллий хиъча, шегара цхьа а ницкъ боций хиъча, и ша мел долу хӀума учитывать дан волавелча, Ӏакъидат шен баххаш санна цуьнан кӀорге евзачи, хьарам дерг цо ца до, хӀунда зина дичи, масала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «كما تدين تدان», ахь диннарг хир ду аьлла. Маца хилла а шен гергарчух, я йоӀах, зудчух, йишах, кхунна ца хууш, хууш, кхо нахана хууш динехь, хаа хууш гӀур ю кхуьнан цхьаъ, кхо къайладаьхьнехь, къайлахӀур ду кхуьнан. ТӀаккха и шена хир долуш долу хӀума, и санна долуш долу хӀума шена хир дуй хиъча, шен лераме а волуш, шен сий лардеш волу стаг нах ларбе ма буй цуьнан шена хьан ца хьакхадале. Ша ваха а вахана цхьана зулам дахь, кхана Ӏуьйре 10 шо даьлча, 20 шо даьлча дайна хьаьвзина хьадогӀур дуй хаьа цунна, я кхузахь ца дахахь, эхартахь даим Ӏазап хир дуй хаьа цунна. ТӀаккха цо астагӀфируллахӀ эр ду шена ца хууш шегара даьллачунна. Хаа а хууш цо муха ледийр дац къинош. Иза Ӏакъидат вай деш ду иза. Ӏакъида инзаре тамашийна болх бу иза адамашка. ТӀаккха ийца Ӏамош, хьо деккъа ахкамаш Ӏамадо ас, хӀара Ӏамадо ас бохуш, уьш Ӏамадарх, Ӏакъида хьан нийса яцахь, ахь мел лелош долу хӀума, Дала Къуръан чохь: «أن تحبط أعمالكم», шу Ӏамалш дӀа а яха ша чаннина. Яъни мича хенахь аьлла ду? Элчане, Ӏалайхиссалам, шайн дош аша айбинчу хенахь, хӀора кӀел баьхкина Элчане, Ӏалайхиссалам, мохь биттина цара Хьужурат чохь, Суратул Хьужурат чохь. «Я Мухьаммад», бохуш, яъни Пайхамар, Ӏалайхиссалам, чоьнаш ма хиллий, цхьана хӀора зудчун шай-шай хӀусамаш хилла. Цхьана кора кӀел бохуш: «Мухьаммад, ой, ой», боху, оцу корашка вахана, массо а цуьнан кора кӀел вахана, идда кхуьш, маьхьарий бетташ. АллахӀ Дала аят доссийна гӀиллакх ца хилар, и хӀума мохь беттар, и «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан аз, цуьнан йиш, яъни цуьнан багара хьадолуш долу аз тӀехь шайн дош ма айбийла аша. «أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون». Шуна хаа а ца хууш, шу Ӏамалш дӀа а йовла. Яъни хаа а ца хууш Ӏамал дӀаялар, иза стаго марханаш кхаьбна цо, Ӏамал йина цо, кхин дина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан голос, цуьнан дашал совнах аша дош айбахь, элча волчохь, Ӏалайхиссалату вассалам, аша шайн дош айбахь, шу Ӏамалш дӀайохур ю ша, боху АллахӀ Дала. Иза дош айбичи, стага йина йолу Ӏамалш дӀайовла йиш йолуш хилча, тахана а ма ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен суннатехь аьлла бух болуш хьадис ахь хьадалийча, меттахь хӀара хьадис ду аьлча, и хьадис доллушехь шениг хьалхадаккха гӀерташ цхьа стаг валахь, къематде даллалц ма ду аят доссийна. Церан Ӏамалш дӀа а евр ю тӀаккха, царна хаа а ца хууш. Ша шорта ламазаш дина, хьаьж дина, закат делла, сагӀа делла, хӀара дина, важа дина, ша даза дика хӀумаш дан дац бохуш вора. Амма кхана Ӏуьйре къематчу дийнахь дӀахӀоьттича, цхьа а шен мел боцуш карор бу царна, цхьаболчарна. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Дала лардойла вай Ӏамал дӀаяларх. Цундела Ӏакъидат ца хилча, стагана ша и деш дерг хуур ма дац тӀаккха. Шен Ӏамал дӀаерий хуур дац цунна, ша деш дерг вон ду ца хаьа цунна. Иза Ӏакъида чӀогӀа мухӀим ю стагана йовзар, хаар. Хьуна и дика евзаш яцахь, такфир дийр ду хьуна, тобане вер ву хьуна, ца мегиг маго гӀертар ву, бидӀат дийр ду, Ӏибадат, яъни шега-шегара юкъадоккхуш ма дац Ӏибадат. Ӏибадат тавкъифи ду, АллахӀ Дала иштта де, я Мухьаммад, хӀокху Ӏибадатана реза ву ша бохуш, элчане, Ӏалайхиссалам, тӀе а дохкуш, цо асхьабашна Ӏадуьйцуш. Иза дуй дерриге дин. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, хьааьлларг, цуьнан асхьабаш вайна хьадаржийнарг, цунах цара Ӏеламчу наха хьадаьккхинарг. И дуй берриг дин кхетам. Иза хӀокху хьалхарчу шар чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахьа пайданаш хьахий вай. Хуласат яра-кх вай ешшаг. Ахьмад Фарид бо, паргӀат хилар, къайрагӀ дар, и маслахьате долчу хенахь ваджиб ду, эли вай. Юха, амма дифаӀ яй йогӀу динах, я ницкъ чӀагӀбелчи, яра шуруташ кхочуш хилчахь, тӀаккха бартанний кӀел вахар оцу хӀуманна реза, яъни мегар дац бусалба динехь. ولا يجوز القعود عن جهاد الكافرين في عقر دورهم. Яъни керстанахца дуьхьал беш болу, яъни царна дуьхьал беш болу болх, керстанахца дуьхьал хилар, дуьхьал латтар, ницкъ бан болуш тӀаккха бусалбачу нахана мегар дац иза. Яъни ницкъ боцчу хенахь догӀу лакхахь дийци вай хӀун хила, муха хила деза. Яъни элчан, Ӏалайхиссалам, оцу сиратах хьадаьхна цара и хьукманаш. ШолгӀа ницкъ а болуш, бусалба нах тешаме а болуш, шайн дин дӀахьуш а болуш, шайн васаилаш шайн йолчу хенахь, إذا ما توفرت وسائل ذلك وأسبابه, цуьнан бахьанаш а, васаилаш шайн кхочуш хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха мегар дацара бусалбачу нахана, кхечо дийр дара-м со Ӏад Ӏийр ву бохуш, тӀаккха массо а стагана тӀедогӀур дара иза. Бусалба дин шен лардар, и дӀадахьар а. КхидӀа боху Ахьмад Фарид: أكثر الذين استجابوا لدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамарна цуьнан даӀватан жоп делларш дукхахберш, من الضعفاء والموالي, хьалха битина болу лайш, заьӀап нах, гӀийла нах бара дуьххьара боху. وهم أقرب الناس, нахах уггар гергарнаш хуьлу иштта гӀийла нах, إجابة لدعوة الرسل, элчанашна церан даӀватан жоп даларехь боху. لأنهم, уьш болу дела боху, لا يصعب عليهم أن يكونوا تبعا لغيرهم, кхечарна тӀаьхьахӀитта царна хала ца хуьлу, гӀийлачу нахана, пекъаршна тӀаьхьахӀотта хала ца хуьлу царна. ХӀунда? أما الكبرياء, кура нах аьлча, وأهل الجاه, цхьа хьал долуш, таро йолу нах, والسلطان, паччахьалла шайгахь дерш, فيمنعهم الكبر, куралло уьш буха ма туху, وحب الجاه, сийлалла езаро, والرفعة, айабелла нахана тӀехь хиларо, عن الانقياد غالبا, дукхачу хьолахь, цхьана хӀуманна кӀел баха системана царна ца лаьа, шайна кӀел баккха лаьа, муха ле царна боху. كما قال تعالى, Дала ма-аллара, في قصة موسى, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцарехь, АӀраф чохь: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. АллахӀ Дала малхбале, бузехьа нах охьатаӀийна хилла болу, заӀаф бина, охьатаӀийна гӀийла хилла болу нах, цаьрга ирс эцийта лиънера шена дуьнен тӀехь. Яъни, мацца а гӀийла хилларш юханехьа Дала толош бу, мацца а толабой. Толийнера ша аьлла, яъни, даӀиф хилларш толабар ду кхуза лууш дерг. وقال قوم نوح عليه السلام, Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомо хӀун аьллера Нухьега? وما نراك اتبعك, хьуна тӀаьхьабозуш ца го тхуна, я Нухь, элира церан мушрикаш, إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي. И шайн кхетам кӀезгий болуш, гӀийла нах, пекъарш бен ца го тхуна хьуна тӀаьхьахӀиттина, элира цара Нухьега. Яъни оцо хоуьйту боху иза. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга аьлла долуш долу мушрикаша хӀун боху? Церан къамелах хаьа вайна, гӀийла болуш болу пекъарша Нухьаца а хилли, заӀиф болуш, онда нах бацара уьш хӀетахь берш. Юха, قال عز وجل في قصة صالح عليه السلام. Салихь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомехь хӀун аьллера? قال الملأ الذين استكبروا, куралла йина болуш болчу тобано, яъни керстаналла дина, Салихьца ширк деш болчара элира, Делаца ширк дечара элира Салихьига, шайн пайхамаре, من قومه, оцу Салихь къомах. للذين استضعفوا, гӀийлачаьрга, لمن آمن منهم, яъни оцу гӀийлачарах хӀокхаьрца, Салихьца иман диллина болчаьрга. أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ Шайн Делера ваийтина, АллахӀ Дала ваийтина мурсал Салихь ву аьлла тешаш ду шу аьлла. قالوا, оцу гӀийлачара элира: إنا بما أرسل به مؤمنون. И веана долуш долу хӀуманца, иза рисалатца оха иман диллина, тхо бусулбанаш ду-кх, тхо цуьнан асхьабаш ду-кх, элира Салихь пайхамар, яъни цуьнан асхьабаш. قال الذين استكبروا, куралла йинчара тӀаккха элира, хӀун дара цара аьлларг: إنا بالذي آمنتم به كافرون. Аша диллина долу иман тхуна ца оьшу аьлла. Яъни шу гӀийла пекъарш ду, шух тардала деза тхан хӀинца иман диллича. Халас, оха шуьца иман ца дуьллу. Шу долу некъа тӀехь тхо хир дац аьлла, и бехаш болу нах, хьал долу нах кхир дира царах, гӀийлачарах. Иштта элчанца, Ӏалайхиссалам, юьххьера хенахь, даӀифа, гӀийла ма валийша, уьш бара иман диллинарш аьлла, хӀокху муаллиф Ахьмад Фаридас. Делахь а, кхуьнан къовл маржухь ду дукхахболу жумхӀуршна гергахь, сираташ язйина болуш болу. Цара аьлла, дуӀафааш аксар олуш болу цхьаболчара аьлла, делахь и къовл маржухь ду, яъни цул гӀоле дерг иштта ца хилар ду. ХӀунда элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллина болуш болу хьалхарчу фатратехь, дуьххьара цуьнца иман диллинарш 130 стаг зударий бара уьш иштта юккъерчу барамехь. Оцу кхаа шар чохь, я оцу кхаа шарал жимма тӀаьхьа иккхича дара, билггал дерг тахьдид ца йина, но оцу кхаа-деа шар чохь оццул бара уьш, 130 стаг. Царах ахь диккхаца царна хьабагар бича, мавалиш, лайш, гӀийла хилларш 13 стаг бай вацара. Яъни 130 стагах 13 стаг, 10-гӀа дакъа бай ма дац, даций? Бисина, важа 90% мича боьлху тӀаккха? Царах бара Хадижатул Кубра, радияллаху анхьа. Иза гӀийлачарах я хьекъал, яъни нехан йолу знанеш йоцчарах бара уьш, уггар тоьлларш ма бу уьш. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху анхьу, Усман бин Аффан, элий ма бу уьш. Шайн лайш болуш, шайн таронаш йолуш, нахана муьлш бу хууш, дийнан тайпанаш хьалха а баьхна лаьхна ма бу уьш, яъни. Иштта Зубайр, Абдуррахман бин Ӏавф, Ӏела, элчан, Ӏалайхиссалам, девешин кӀант, ТӀалхьа, Аркъам, яъни СаӀид ибн Зайд, СаӀд бин Аби Ваккъас, ФатӀимат бинт Хаттаб, Ӏумар Хаттаб йиша, яъни кхидӀа Абу Хьузайфа, уьш берриш а хӀинца вай багар бича биснарш, и 13 юкъара хьаваьккхичи, но хьалха вай бийцина дуӀафаш муьлш бара уьш, Билали, Сухайб Синани, радияллаху анхум, Зиннира, Сумайя, Ӏамир, Ясир, иштта цхьа гӀийла берш, уьш багар бичи, 13 стаг ву уьш боху, оцу кхаа шарчу иман диллинчарах гӀийла бинарш, уьш. А хӀокхахь аксарухум аьлчи, дукхахберш даӀватан жоп делларш аьлчи, муӀзам вай хьадоккхуш хилчи, уьш дуӀафаш, мавалиш дукхох хила безаш бара. Делахь а, сират захир дерг бахьс, кӀорге бахьс диккхаца йинчара хӀун боху, хьалхара иман диллинчара 130 стаг герга уьш хилчи, царах дуӀафаш багар бича 13 стаг зударий бай лаца, яъни 13 адам ду уьш, тегри зударий эбелла, яъни Сумайя, Зуннира, кхиберш иштта, Билал. Амма биснарш садатул къовм, шайн къоман юкъахь элий бара уьш, къонахий бара уьш, СаӀд бин Аби Ваккъас, вай вийцина волу, Зубайр бин Ӏаввам, ТӀалхьа, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏусман бин Ӏаффан, Ӏали, уьш муха нах бу? Уьш шайн къоман юкъахь гӀийла нах ма бацара. И дерриге оцу Маккахь Ӏаш болу нах, Абу Бакр Сиддикъ волче богӀий, тайпанах лаьцна, тешамах лаьцна хӀума цуьнга хоттуш бара уьш, яъни церан эла вара-кх мутлакъан, ахчанца вара иза, хьекъал хиларца вара, заки чӀогӀа, кхетам чӀогӀа болуш, пачхьалкхашкахула мах йохк-эцарш дукха лелийна, дукха хӀума хибрат йолуш девзаш, мах муха лело беза, оьзда стаг, гӀиллакхах долу хӀума, тайпаналлах долу хӀума, насаб довзарехь, массо а шайна юкъахь дов даьлча къастадарехь, массо а мангахь Абу Бакр Сиддикъе боьрзуш бара уьш, радияллаху анху. Тешамаллица, сидкъ бохуш долчу хӀуманца, аманат бохуш долу хӀума, закъалт охьайиллар, и ша мел долу Мухьаммаде боьрзуш бара уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яъни уьш дуӀафаул къовм хилла бац и нах. ХӀинца юкъахь хилла, бакъду, вайна лууш дерг дац цигахь, гӀийла нах царна юкъахь хилла бац, хилла, гӀийланаш хилла, яъни, Билал, Сухайб вай бийцинарш санна. Делахь, أكثرهم аьлчи, цхьаболчара дашал толийна аксар ца хилла аьлла, аксара элчан, Ӏалайхиссалам, умматехь, яъни хьалха дӀадахана умматашкахь даимна аксар хуьлуш хилла дуӀафааш. Амма вай умматехь АллахӀ Дала элчан, Ӏалайхиссалам, къастийна, дуьххьара цуьнца иман дуьллучу хенахь дуьйна, яъни садатул къовм, яъни къоман элий бара дуьххьара. Уггар хьалха иман диллинарг итлакъан мила вара къонахий? Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Абу Бакр Сиддикъа Делан некъахь лайш хьаоьцуш, бусулбачу нахана харж еш, доьхкина долуш долу ахчанаш, цхьаболчу Ӏелимчу наха аьлла, таханлера 100 миллион долларал дукха хир дара иза аьлла. Мужаррад цо Маккахь доьхкина долу ахча, таханлера ахчане диллича. ТаханлерчӀ ахчанаш. ДогӀу дийцира кхой Ӏабдуррахьман бин Ӏавф вуьйцучу хенахь, хӀора шеца гӀазотехь мел хилла Бадрунгахь хиллачарна 100 деши ло аьлла. 100 золотых монет. Уьш 90 нисвеллера цӀе, 99. 99 стаганна 100 золотой монет дала, и мел дукха деши ду иза. Яъни зарас дӀалуш ду иза Делан некъахь. 700 эмкал шен тӀе а хӀоьттина баккхалш царна Делан некъахь харж хьайо аьлча, цхьа а эмкал тӀера цхьа чо а хьа а ца оьцуш, дерриге а Делан некъа дӀалуш, и нах ма бу уьш, дуӀафааш ма ца хуьлу, яъни оццул ризкъ долуш волу стаг, оццул хьал долуш волу, оццул ницкъ болуш волу стаг, дуӀафааш бара царна юкъахь, радияллаху Ӏанхум. И дуӀафааш вай ма-бийццара, муха бара уьш? Билал Хьабаши, муаззину Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибнул МасӀуд, вайца вийцина волу, Ухьуд лаьмнаш санна шен голаш ю Далла гергахь аьлла волу. Яъни и нах дуӀафааш бара царна юкъахь, къоман юкъахь царна гӀийла хеташ. Амма церан иймане дилличи, вайн сираташкахь ма-бийццара бара уьш, радияллаху Ӏанхум. Иштта, кху дарс оцу тӀехь ерзор ю вай таханлерниг. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.